Sì, ogni dì va in sera. E dopo ogni dì va de novo sera. Avanti, avanti. E sto server che registra tuto. E sta roba de dentro che ciapa le robe bele, le robe brute, le robe cusì cusì, e le mete tute in un cesto. Ogni tanto el servel dopo el va lì e le tira su a casa. Te ricordi? Ma te ricordi? Par l'altro dì che erem lì, sul Sarca, a pescar, a sercar sta trota. E dopo tuti al bar dele Palme, con quela putela che scolteva sempre i Matia Bazar, che dopo na sera l'è nada contro na prea lì al Bus de Vela, e da alora no la gh'è pù. Ma te ricordi che rumbe, che... Te ricordi? E de colpo te par che vegna dì prima, che vegna strof prima. Che le robe le vaga pù veloci, pù rapide. Te par adiritura che robe che t'hai visù temp prima no le sia pù quele, o mejo che le sia lontane e pur vicine e magari in vanti. E lo diseva uno che temp, spazio, l'è tut robe che ghemo in ment noi, cioè, ma so anca mi che ancon l'è star 2 secondi col dé su la fornela e star 2 secondi sul giaz. Te par pù longhi quei de la fornela, ma l'importante l'è che sia sempre tacà el servel a quel che gh'è dentro, o che magari ogni tanto i se desgratia. Ogni dì va in sera. E po un dì riva la not. Nesuni è vegnui mai a contarme quel che sucede de là, eh. Però saria za importante restar in gamba, come i dis i veci, restar lucidi, restar... E invece sucede che tanti, masa, i finisi i propri ani sensa averghe pù cont de quel che i fa, de quel che se ghe dis. E l'è na roba tremenda.